Gidi maxa meja, terinkanden fo siri, ma fayinden fo siri. Na gidi maxan kombo kumpay, ni bogu lesme. An ga mulla, an na kentu, TikTok, YouTube, Facebook. Ɲa do ku batte, an na abonné gidi maxa mejayi, an na kati gidi maxa finin tunu. Bakary Diakité a di i kofo, a su a fay ke. Ni sima ku bene gi bante ta mi gana ga haju tana debi noxo. Aw su me kamma. Alhamdulillah rabbil alamin. Debu ku men me 20 ke do debe bane ma 30 ke do debu segi. Fofo ma. O su fay me kamma. Sere be banke ta ga haju lamani kata gari wori ke debe. Kado fay. Nange nanti na laga ku. Idi maxa re muɲa no koy xay mene moxo. Digame nga kebe a kena secrétaire à l'information ɲani. Yani information cegeni a tini bo a sare. Mais tini mabe. Yo, ke ɲani commission to njo fe xay. Ona xa koyi, xana bismillah. Comme gidi maxa kellenki. Ange giri an debe su nan daga debe an giran an debe an daga an ɲimme debe ɲa. Kebe goro ke. Sange soye mare ma. Allah da ya yirigi. Kasina fana. Mais, o do kasungo na golle. O de xa same ja, mais so mbale, so ɲekke. So yani saxe fa. Mais muri ngere kebe gidi maxa. Ken ni ona ke debe gidi maxa re mun na ɲa saxe fa, ona me tangana daga doro. To walle ma gam maxano, andara ka sangana, andara ka soɲi, ke ga fata. Wala muri ni ke. Donc, ke ɲani xasina fana ɲa. O do xa so mara ko fo ke. Kan bismillah ko fo ke no. Fo fo ke xa torno, a ko fo ke torno. O da xa kunna hamama. A diga modi ni, vraiment, di na fonne. Aso so al sa wal fa. Diga ma ko di sa ta na kani. O ma la sa ta ile falle. O su so ko ni manne, an na gima anda, anda. Amma ile falle. Kuma ko mo ko me so ko mo ɲa. Bon, xa diga me ko vraiment diga me ko ra ko fa. Parce que fo kana su, awo ko so ko me ko sa na ma do to quoi. Ma ke ya ke. Yo xa ma la ya ke to xay. Yo xa kun do sa me so ambane. Bala ke to xa do yiri ya. Yo xa la ne mun kam xa se ko ne kebe. Yo xa de bari. Bismillah, ko assalamu alaikum. Commission ɲanti oran jo fe xay, ona daga no mare. Ana wara xaro tampe bujelan ko gidi maxa susu ba. Xanan bismillah. Xa gire xa kangana daga kan. E soni konti ligana ngedi ta filla dimme. Fana ɲalli. Ille hare fana nge mellingo. Lege ta be ge angere de bera ga mango tele lege ta kurumba tana deberi sorongan kanna kam. Xanan jo fere yirigi. Xata fana fe. Xata filla fe. Xa fayi xa troisième édition ɲa xata sikka. Xani kongo sere la sere ta kongo xana. Bolo katte. A ga moxo be. Xawo. A me no wore. Se sugeta ne ɲanandi diga liga ɲaw. Nke be ga kongo nda. Ku be ni ga sikki ko tere kan ide ko. Ke be ga yi woto. Yo, o ga ke be kitana ko xara. Xaro ku be ni ga gemelle. Allah de ɲa yirigi i sina fana. Ken ga ko gidi maxa butungi. I gara sukkero batte. Onati ewa guselan ko nga de butungi sin ko cukkani do batte nga. I gara ille do batte. Onati ewa guselan ko ndi dan do batte. Soni ka sefe nga ko ngon. Sefe yogo ya oranya anna famu, yogo ra nan te famu. Me yogo do koti kebe. Kenya. Uyani sa, uyani fa. Xagara guselan ko nawari otimba. O ga kille kebe a sankunten toyi. Lenki se sunto tirnanta har malle saro. A sogari kebe a tuyinten quoi. Lama ganta onati guselan kundanga ina nawari. Uro turxote. Ngembe ke fini kenya quoi. O ga bara kebe wacca. Onti mulana mono. Presque i soni gondi ga men. Sere me maxa lobo ŋutu an ga noxo boxo. Kenga an jara noxoten. A xoto moxo moxo commission ke gidi maxa président. A baka gusela. Bakary Diakité. Xar Bakary gana ɲa ganto noxo. Gidi maxa gana Bakary ɲa xirsi. O kun xawana ke xirsaxu. Ona tu na doro na muɲa noxo. Surtout ro Bakary me noxo ɲa. Fo sugo maxa jomu ɲageni Bakary a noxo bone ngena a noxo quoi. Ila ma ganto susuna sefe bolo katano kuran quoi. Ini hakku kutaxul quoi. 11 ke be ga terrain noxo. Côté bane, ka do ke 11 be ga to ke, 22 joueurs ke. Xa maxa nke Cerno Terinka falle. Xa jouer ta. Sere su ga terrain kono, o ra xaru jouer mbana, o ma xaru gajangi, o ma xaru nanti, xa na ɲimme na ngiri na fiyaxe bagandi. No fiyaxe bagandi no ŋono quoi. Muɲe, bon, serenti du kono. Parce que ti, a minimi su mangan cefe. A, Gusela, sindi ke yani nga famana. Fo su la fitini kamma. Yo, toujours xa na continuer ke ŋa quoi. Fo na ɲaxa a gan xawa, fo na ɲaxa a gan xawa yimmi, o na tinŋa. Bolon ke ya yirigi fe su wa kani. Parce que i ti na ga na warandi ma waka quoi. Gelli yiri gemu gemu waka la o gemu. O ku ano ma kiɲa quoi. Toujours on tante na. A ɲa sino su mo gar tante. On ti tini o wutu yirigi. On ti tini o kumene. Xonu mulo na wutu, o na Gusela dandi ma o, na ko ɲaki banjo jabira di debe. Bon, kemme tena, kemme tena, ani sere tena xama quoi. Xa sere bana wutu, ma kembe. Alla ga na ko mun saba. O ko fo su kuɲin. Gusela go xa na wari, xa bismillah. Bon, o ndaga dome, jomuni ke ɲa musu bo quoi. Bon, alamare me an cefen tanga xeren to ko mbana. Wala ko arun to quoi. Sere ga yere anin timman parce que alamare me timme quoi. Sallala mama.